Esta es sin duda la mejor aspiradora robot que he tenido. No solo aspira, también trapea y sí, deja la casa impecable. La Listo R1D tiene una potencia brutal, recoge pelos de mascota, tierra, migajas, lo que sea. Con su radar láser e inteligencia artificial mapea tu casa y aprende con cada pasada. Esquiva obstáculos, planea rutas inteligentes y cada vez lo hace mejor. Puedes controlarla desde la app, la conectas, la activas y listo, empieza automáticamente sin mover un solo dedo. El mantenimiento es súper sencillo y lo más loco, en Mercado Libre en el Hot Sale está en tan solo 3,850 con súper descuento y puedes pagarlo a meses. El link para comprarla está en mi perfil.